Lah, anak muda suruh beli karet. Ah, yang kagak-kagak aja jadi orang. Taruh dagangan sembarangan banget. Set duit. Wah, lumayan tuh. Wah, ini bang duitnya. Dia nggak butuh duitnya, butuh karetnya. Dede, geng kita di mana ya? Tahu kak, biasanya di depan. Coba telepon dulu. Tunggu sebentar. Halo. Oh, ya udah, yuk. Lagi di situ kan? Tempat biasa. Oke, OTW ya. Oke. Iya kak, yuk di depan. Ya kali mau dibantuin sama abang. Bantuin apaan doa? Ya enggak, bantuin beresin. Ah, Neng bercanda mulu. Kayak tukang bajigur suka ngelawak. Eh, ngomong-ngomong, Neng. Lagi ngapain sih emang dari tadi? Cuma pelangap-pelongo aja. Makan kagak, minum kagak, jajan apa, Neng? Lagi kerja bang, ini jajanan baik banget. Tinggal seduh-seduhin doang. Eh, emang boleh? Ya emang kenapa kagak boleh? Lah. Kagak ada bosnya, kagak ada bosnya, kagak ada bosnya. Enggak, mau bang? Boleh sih. Tapi seduh sendiri. Eh, buset. Besok Bimbo mau pakai baju apa ya? Merah. Ih, yang kalem-kalem anjis. Ah, paling warna hitam. Cuma punya warna hitam di lemari. Coklat. Ya udah sekali-sekali yang kalem, jangan jreng mulu. Lu kan kalem tapi merana. Ya, besok ya. Ungu. Kalau dia nggak pakai Celananya ungu, apa celananya? Celananya Celananya hitam. hitam. Sepatunya apa sepatunya? Sepatunya ya sepatu lah. Bebas lah sepatuan. Eh, selfie dong, selfie, selfie, kita selfie buat besok. Hei, duh, karyawan gue lagi kerja digangguin aja. Siapa yang gangguin? Belanja apa Enggak. belanja? Ya mau belanja, apaan? Banyak itu udah minuman tuh. Mau beli cilok. Cilok kopi di sini mau cilok. Eh. Kopi, utang boleh. Ya boleh. Dua kali lipat harganya. Set. Utang dua kali lipat harganya. Nggak jadi dah. ah. Jalan dari ujung ke ujung. Sampai amat ini gang. Ah, dari warung susah banget yang diutangin. Pelit-pelit amat ya. Hidup jadi begini nih. Itu dia orangnya. Hai. Hai. Dari mana? Biasa. Biasa. Oh, bukan yang nyari aki-aki. Yang sama lu jahe. Jahe tuh, jahe tua. Masih muda kagak. Zamannya sekarang berondong nyari. Jangan berondong mah. Banyak yang aki-aki. Aki-aki. Masih jadi ya besok jumpa. Besok pakai DC ungu ya. Baiklah, apa dong nang banyak. Enggak ya kak. Ayo kak, selfie kak, selfie. Selfie lagi. Eh, semangat, lagi ngapain? Biasa beres-beres. Beres-beres mulu. Lu mau mana, Bil? Depan, Bang. Weh, Ngapain? baju cakep itu, Bang. Ya, namanya juga Betawi. Ya Betawi sih Betawi. Kita kan orang Betawi. Bagiin apa tuh? Ya, lu belum jadi anggota gua. Eh, bukannya begitu, Bang. Mau kudu jadi Ya, anggota. penting harus Ya, ada anggotanya. siapa, Bang? Kalau minta baju Mau kemana? aja. Depan. Ya udah dah, Dari kopi. siap-siap. Ya, Bang ya. Oke. Ah, si Kubil kerjaannya ngukur jalan aja tiap hari. Pakai baju ungu ya. Ya, pokoknya ya, celananya. Celananya hitam deh. Kalau Nyonya L nggak pakai baju ungu, kita keluarin dari sini. Oke, baik. Punya kali ungu mah. Ya, lu kan hitam dulu kayak orang Mana maksudnya? Dari mana? Kayaknya dia banyak duit. Pelan-pelan. Ini biarin aja dia udah lewat beneran. Lewat Biarin, dia udah lagi lewat. sekarang dia berubah banget dan gitu. Kayaknya gue curiga deh. Dari mana? Nah, ini gue juga bingung gayanya pakai begitu. Dia jadi orang kaya ya. Tahu gue juga bingung. Sekarang Iya, banyak duitnya duit banyak lu. tahu dia. Lihat aja penampilannya dari atas ke bawah. Iya, pernah pejabat kali. Makanya pejabat pada mau sama dia. Bagaimanapun jangan kayak gitu, dia kan tetangga kita. Bodo amat. Iya, sekarang lihat aja kakak dia berubah banget. Ya nggak apa-apa kali, kan kita pengen tahu. Orang kita kan penasaran doang kakak. Karena tetangga, kalau tetangga itu baik, kita oke. Kalau tetangganya bikin kampung kepo, kotor, masa nggak kakak yang kayak janda dulu tahu kalah sama lah, dia kalau Kak, nggak jangan simpen. begitu, Kak. Pakaiannya coba. Tahu nggak? Dia kerja Mau dong, kasih tahu. Jahe, mau Ih, jangan. Udah biarin dia aja. Kita kan belum tahu dia kerjanya apa. Tapi kasihan ya lakinya. Ini Tapi ini jadi simpenan. Ih, siapa tahu laki tahu. Bukan simpenan kali. Udah, jangan ngomongin orang. Hei, Pok. Coba dibentet. Lu dari mana, Bil? Belakang. Bil, sini gue bilangin. Ah. Ini coba gimana sih lu? Nih, gue kasih DP nih. Bil. Bil, Gua kasih DP. Gua DP-in tuh. Nih, gue kasih DP, lu selidikin tuh positif. Dia ngapain aja. 2.000 bakal apa? Lumayan, kagak DP mah berapa aja daripada gue kasih 1.000 lu. 2.000 lumayan, ada kembaliannya enggak? Kantongin. Tapi kok gue kasih deh. Awas ya. Kalau nggak dikasih Lu selidikin dulu deh info tuh yang positif. benar, kan udah beda Oh, banget. insaf. Kapan lagi mau insaf mau ngegosip mulu. Dah ini mah kagak gosip, orang kenyataan. Lihat aja apa positif sekarang gaya. Lagi orang satu. Pok. Udah ngeliat dong, udah ngeliat belum langsung? Udah tadi Jil barusan. Udah barusan lewat. Kan cuma lewat doang. Tapi kan beda. Kan beda penampilannya. Kalau dulu kan bulu, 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 bulu. Gimana gua dia pakai apa? Kali pakai bedak kali. Ngomong oli siapa di pingin? Buset, lu parah banget. Ah, dasar. Makan ini. Awas, celeng. Celeng lagi. Iya, baik banyak. Aus. Itu mah apaan sih? Topi, Bu. Nih topi jelek dipegang-pegang. Malu-maluin aja 2021 topi Ya udah, Bil. Udah sana lebih minta sama positif. Positif. Ya udah apa dari mana kayak duitnya kok dia bisa banyak duit? Udah gampang itu mah. Awas lu ya kalau Jangan gampang-gampang aja ya, Bil. Udah cepetan. Jangan ada dusta di antara kita. Iya, yaudah. Biar aja ntar kita beli info dari Kubil aja. Coba kita dengerin Gue juga nih sih ya. penasaran tuh ya, gue curiga. Masalahnya perubahannya apa banget banget, tapi jangan Kenceng ngomongnya. Ih, nggak ada orang apa sih? Nggak ada. Ih, nggak apa-apa tahu kakak. Jangan-jangan lu bersekutu ya sama dia ya. Jangan-jangan lu. Jangan-jangan kakak proyek. Apa kakak mau ikut-ikutan juga? Dia tuh positif. Oh, mana tuh dia tuh? Oh, iya ya. Nyentrik bener tuh orang. Pantesan tetangga pada rempong bener nanyain dia berubah-berubah. Ikutin enggak? Kalau diikutin gue dapet duit nih. Gua handphone lagi. Apa? Apaan nih? Lu sih, Ming. Rumahnya nih, Nong. Iya kayaknya nih. Coba lihat deh. Ada apaan aja? Banyak tuh, ada apaan tuh? Ada motor tuh, motornya banyak banget tuh. Nah, ada motor NMAX sama PCX gak? Ada nih. Oh, duitnya dari mana ya? Tahu tuh, gue juga bingung. Lakinya tahu gak itu? Oh, rumahnya gede banget lagi. Motornya banyak. Ini rumah ngontrak apa rumah dia? Katanya sih rumah dia. Masa sih bukan yang ngontrak? Kagak, rumah dia sendiri katanya bilang baru Katanya dia kemarin ngontrak. Kagak, udah dibeli katanya sama orangnya. Wih, bener dong kaya. Bukan main, makanya gue curiga dari mana tuh orang. Oh, ada apa ya? Enggak, tukang servis kok. Main sini ke dalam yuk. Iya, makasih. Banyak makanan yuk. Ya, enggak kok. Kita ke pasar doang. Aja nih, Pak. Itu kenapa ya kok pada aneh banget sama gue ya? Tahu nggak tadi gue lewat depan rumahnya? Terus ya sudah mampir. Orangnya nongol. Kita nyuruh masuk, gue pura-pura aja. Ngapain amat Gue numpang selfie. Iya lagi ngapain? Iya orang mana masuk aja. Ih, malah temen ngapain aman? Gue langsung balik pulang aja. Biar cari tahu. Enggak lah, gue kan pura-pura selfie doang. Ada orangnya keluar. Glowing banget. Oh, si Kubil kemana ya? Emang nggak lewat sini? Mana sih si Kubil? Belum tahu kemana tuh Udah anak gue DP juga 2.000 kagak datang-datang. Biasanya aja lewat jam kali lu sih ngasihnya 2.000. Ya nggak apa namanya DP daripada 1.000. Waduh, mau kemana lagi sih tuh orangnya? Kayak ada yang ikut. Selamat. Untung nggak ketahuan gua. Aduh. Yang punya duit aja susah bener gua. Gimana turunin ini gua ini? Aduh. di bawah pohon begitu? Ini begini orang curiga ini. Jangan kata lah gitu tetangga-tetangganya. Gue juga curiga yang begitu mah. Ini apaan sih? Daripada 1000. Biasanya udah mandi Dari tadi gua tungguin. Udah gua kasih DP lama banget sih lu kerjanya. Ah, ngasih duit 2000 aja. Ntar gua tambahin, Bil. Gua tambahin. Tambahin dulu duitnya. Kalau infonya udah aku jelasin dulu. Infonya dulu. Masa kalau sama gua jadi ngikut depan rumahnya. Iya. Terus gimana jadinya? Doang, saya ngikutin dia sampai ke tempat lo yang angker sono. Ngapain, ngapain? Terus ngapain sono-sono Gua tahu. Kan bener kan kata gua juga jadi ke gua bener. Tahu gak? Iya, cepetan deh. Ini duitnya tambahin. Dulu gua udah gesek masih di tas. Ah, gak usah gesek mulu. Iya. Sekarang mah Lu zamannya bilangin gesek. dulu, lu bilangin dulu kemana dia? Dia ngapain? Dia ngapain? Daerah mana sih dia? Daerah mana sih? Kagak ada orangnya tuh. Tahu daerah mana mah? Gelap Yang pasti itu tempatnya sih Gelap ya? pohon-pohon begitu. Ngapain dia? Ini ngapain ya? Ngapain dia? Kalau kata saya sih dia kayaknya ikut pesugihan deh. Waduh. Pesugihan apaan? Pantesan langsung kaya, langsung glowing, langsung necin. Semuanya aja gede Jangan banget. itu dulu, jangan terlalu ini. Ih kakak, ih kakak. Oh, cuma belain mulu ya. Iya, boleh, Jangan dikasih dia nih. Lu dikasih apa lu? Eh, Bil, lu jangan ngompor-ngomporin mulu, Bil. Siapa yang ngomporin Cari fakta sih? dulu yang bener. Lah udah, Jadi kan tadi nggak udah susun. kesono. Ya udah ayo Bil, daripada kita itu ribet kita ke rumahnya aja yuk. Ah, nggak Biar mau tahu lagi. lebih. Ayo, biar kaya. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Positif. Positif. Mau masuk. Kita mau nanya nih. Ya, kita mau nanya nih positif. Emang positif tadi ngapain di pohon-pohonan tuh? Ini lagi pegangan muka. Po maaf nih Po, mau tanya nih Po. Ini kan kampung kita kan kampung. Udah balik lagi lah. Po maaf nih Po, mau tanya Po. Emang Ini banyak aja. tanya Po. Duit hasil kerja lah. Masa lagi kerja dapat bisa banyak begini cepet. Mana ada po orang kerja sesingkat itu. Bener, Kerja di bener, rumah. iya. Orang banyak banget bener motor aja 5 biji. Jangan seuzon sama gua, Bil. Siapa yang Gua kerja orang dari pagi sampai malam, malam sampai pagi lagi. Emang kerja apa itu dari pagi sampai malam-malam sampai pagi Ayo, Po. lagi? Mandiin kuda kali. Set. Jangan-jangan Jelasin dulu kok. Main pesugihan kan? Iya kali ya. Soalnya kata si Kubil enggak tadi ke tempat kompor. Emang lu selama ini nggak tahu kalau gua ngapain, Bil? Ya kagak tahu po, yang saya tahu empo cuma naruh bingkisan tiap hari di pohon no, pohon ujung no. Gua ngasih bingkisan ke situ buat tukang sampah. Kan Itu gua tukang malu sampah. sama orang. Lah kenapa harus malu? Ntar kalau gua ngomong-ngomong sangkanya ntar gua ria, pamer, kan gak enak. Emang ya begitu kok. Dan Selama ini gua dapat duit itu gua dari online, Bil. Online apaan? Banyak Panggilan. macem-macem panggilan apaan gua? Lah nggak tahu Ya gua panggilan jualan, online. Bil. Salah satunya gua jualan cupang nih, ya lu mau lihat cupang gua. Jualan apaan? Cupang gua satunya ada yang apa sih? 30 juta. Oh, jadi yang keroknya ini si Kubil. Ayo, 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 siap, ayo, siap. Bener-bener lu karyawan lu. Beres banget. Udah positif orang. Dia mau positif, Bil. Ketahuan lu Bil ya, bohong. Gimana nih, Bang? Sialan emang bener-bener tuh orang. Pasar gila. Lumayan, bawa pulang.